Talatibyag! Kit ita, adto'y ti pakasaritaan, anaadaw iti pagsasao, akunana. Di mo pagarien, ti kinaimot, ken kinaungit mo, tapno naragsak ti biyag mo. Tampok dito'y programa tayo, Kas Talatibyag! Nay, Pedraw, saan pa'y matanalpas ti panagmula dito'y bangkag? Agrub-rubwat kan nga agawid. Kuangkal, adda ngamin papanak. Na, baybayadan ka iti hustaw. Isong agtrabaho ka mata iti hustaw. Kuangkal, ikarok to itong bigat. Ay, awan ti kasta atong tungan ta. Isong agtrabaho ka. Kuangkal, mapanak ko maagaram. Agaram ka nga'y malaldawan. Angkal, naskan nga agawid akon. Tamapanak agdigos ka nagpapurma. Saan arason na ita? Agmula ka, agingga iti oras ti panag-awid. Ala, agmula ka! Marurudak ka ni angkal ko abaak. Saan na ka pinalubusan nga agawid amasapa? Imbagam ko mangururayan ka. Addan ang agungat. Addan samot puliyo abaak paray. Ay, awan. Ni angkal ko lang tibaak. Ay, di may palubos ngagbalin ka abaak paray. Ay, jakmat kayat Kita man ni angkal ko. Nakaungungat, kan nakaimimot. Baak ngamin. Partakam nga ron timag na, tani. Agawid ka pa'y amapan, agpurma ako na. Ay, katuna. Alangan mo ta sa anak ngagporma. Di basta din ako ni Hasmain. Apay, sa dino ayat ipapanam si Kapidraw. Hindi igos mun samot jay pabanglaw. Mapanak nga rod agaram. Na, asino nga itimapan mo arman? Di mo matlam amaw. Ay, amamok amin at tao dito lugar tayaw. Amok to pa'y numano ti agkasar, matmatay, kano asino ti masikag. Sika pa'y matngamin ti saan amakaamo kadagita. Kat no inaldaw ka arumrumwar. Na, Awan langan mo no adami natay kan kasaran. kahit anya nga iti aramidak dito'y balay nga inaldaw. Ay, nabayagak mo to nabalaw. Anya nga ta, no si kanti mapan makitang dan ija bangkag ni angkal. Nauma akong ngagtrabaho kan kwa na, nanang. Nakaungungat. Ay, kasanumot nga iti asosasyon mi a senior citizen. Sapay ka na yun ti practice mi iti sala. Ay, sana mabalay na saan ko amitingan dagiti membrok. Bagbaga aman nga ron ni Uncle Jose, nanang. Pasensya, amon. Takas diya talaga ti baak. Naungat lang nga rudan. Nagimot pa'y. Ay, talaga asaan na nga mo ti agayat kan mga asay. Baak nga rod. Ang saan mo't nga amin na baak kat kasjay. Oh, anya ti magunaan paray. Mayat matlaan ka diti pormak. Ay na, nagwapo kan paray. Sungbatan nakngatan adagos ni Hasmin. Ay, katagaram ka pa'y mata paray. Ita nga rudan Paandar mo day tamuton mo, tanay, rabiin. Aguri ka. Ayan na nga di sagot mo kani Hasmin. Anya asagot? Regalo Uso pa'y ayat kasta. Ay, katuan mo ta. Umuna arabi ang mapangkagarim, alang amay, nga awan ti regalom king kwa na. Sabong lang ko paray. Ay, awan mo't kwartak paray. Kurang da ito'y sweldo nga intan ni uncle ko. Sikat imang gasolina da ito'y motor ko Ay, kita man day ta gastos ko. Bayamon day ta regalo. Intagit din. Si kaman pa lang ti napuutak ang mapanagarim nga awan regalo na. Wala ka ron. Si kalatan ti makamam. Asino ti kasapulam Ni Hasmin ko ma. Taapay, anya ti masapul mo iti kabsat ko. Anya kumangay ti rantaan ti baro iti balasang. Siyempre, umayak agarma. Sakbay aparwarik ni Hasming, di ta silad na. Ayan na nga, regalaw. Anya? Cash or in kind. Nay, pangalaak ngay ko iti kasta. Ay katagawid ka nga rudan apidraw, tapno makaumay dagiti daddo mga agar-aram nga daawit da nga cash or in kind. Anya amat tan. Kaslasaan tayo nga agam mo. Katuan man,
Amok ang nagkakaubingan tayo. Ang balasangan Yasmin. Iso nga ron nga umayak agaram. Agawid kan si Kapidraw. Tanay, adan di agar-aram kin Yasmin nga the wheels na. Ha? Ay, anyamat tan. Oy, agawid kan. No di mo kaya't akad-akadalang kanay. Nagkatitindog dagiti kukok. Oo, makita. Oh, anya ngay paray. Mayatay. Positive. Negative, pare. Ha? Kasano ang negative? Kasano? Naglastog mo't nga maintay agar-aram kan kwa nang adda kotse na. Ay, huwin nga rod paray. Dandanina, dinalapos ti motor ko ang nakaparking ni Daigay. Bak nang siguro dayjay. Agar-aram kano kan ni Hasmin. Nagrana kayo umit iti dayta nga agar-aram ko yung na. Marurudak iti kabsat na. Di nakid din impasango kanyak ni Hasmin. Kay, polos, asaan kayo ang nagkita? Birbirukan na ti irigalo kan kwa na. Kung naktumagamingking ka, di naktumagaming papatsin paray. Kasapulan pa'y gayam ti regalo. Ay, kitwin kita man day takaribal mo. Di kutsay. Agtrabaho kayo ada saya at bata. Awan ti agtugtugaw. Nagsakit matang. Nay, Pedro, apay? Agsangsangit kan samat. Saan, angkal? Nabustod ka ba? Puno ka di tinangag ko. Nabastad ka. Saan? Nakabastad, am. Saan ka nabastad, angkal? Malala. Tumakder kayaw, ta oras ti merienda. Aglinaw, kanaginana kayaw. Agsarita taman, sika, Pidraw. First time ko masaktan ni tinagan ni Hayat, angkal. First time. Di naklatultula din. Awan, ti first time kanyak. Katsaan mon sa mata na padasan tinagayat iti balasang, angkal. Na, apay, anwak nga iti balasang. Ay, isukat nga awan love life mo. Nagdakkel ti urnong ko iti bangkaw. No kayat ko agumatang iti baro alugan kaw. Kabalak agumatang, tada kwartak. Adugayam ti kwarta, mangkal. Ay, katwan na. Isuasi ka. Tuladan dak. Lipat mo ti mga asawa. Taag negosyo ka matay nakas kanyak. Tuladan ka nga agbaak, angkal. Kahit man ano kuma. Kastala ti biyag. Saan ka matamatay? No saan ka ang mga asawa? Diyak kayat ti agbalin abaak, angkal. Diyak kayat. Kahit anya nga ron ti maramidam. No saan nakaakaya ti babaeng ar-armam? Ada na panunod ko, angkal. Katsapay ko ma. Tawan kunam. Na apay kumangay nga agwanak adagaos. Ibagampay mata. No anya day taan na panunod mao. Nay, angkal. Apay ngay? Saan maten nga agandar day tulugan mo? Daan nga minain. Manumaten atawan na pangibibiyahik itinateng agpamanila kan nagpabagyaw. Makadanon tanga ta ije balay dahas main, angkal. Ne, apay kid din asaan ngay? Iduron mo pa'y laang tilugan. Gumatang kang aminan iti baro alugan mo, angkal. Kuna mo ta ka ba alam agumatang? Wait, gumatang ak iti brand new. Agiduron ka pa'y laang ita. Tapno maitulod ka amapan agarem. Si kanto magamain. Apay abinasted mo, jay agar-aram kan kang adda wheels na. Kasano ang jackbuster doon? Nagpigsamot nga minti ang lit na. Maulawak mo. Uray ta adda wheels na. Jak kaya tisan nga digdigos ang lalaki. Ni, adda nagsardeng alugan di tarubayan. Sino nga'y? Sige, mapan ka pa'y laang ijay silid mo, tayaban kang tao. Amwak pa'y no asino da ita. Syakman mo ti sumango kadagiti umay agaram kanya? Siya koon, tadi mo amo ti agpili iti rich. Sika manan? Nervyosak mo tan, angkal. Anya? Si kaman lang ti makisarita, angkal.
Ay, nagloko kan. Nagpaitulod ka lang kanyak. Kwa nga main. Saan ka di asika ni Tata Jose? Awin. Kaanakak ni Pedraw. Si ka jay rich dito'y lugar tayo. Nay, apay nga amaw. Hasmin! Oh my God! Addan suturmaw! Ay, aguray. Aglilin na wag tayaw. Saan asya Sige na, Hasmin. Ah. Agtugaw kan kita abay ni Tata Jose. Sige, Angkal. Urayan kan ijelugan mo. One, ijay kan ruar, tapno makapagsarita da Hasmin kan Tata Jose. Ay na. Sige, Angkal. Nay, Pedraw, aguray ah! Ay, Hello, Jose? ha? Ay, una yan ang nagpintas ka nagbanglaw. Day, nag-cute ka matgayam. Numatmatan ka, iti asidog. Ha? Siya? Kiyot? Ay, Apay abaro ka, pay. ay, kuha nga main. Urayan na nga min jay right love na. Siya ka di daytan. Jose? Ay, makapasagargayam ti mamingmingan iti balasang. Ay, Saan mo kanipay anapadasan, tinagara? ay, kinapudno na. First time kaw. Ay, katado nga ro dati pagtungtungan ta. Jose! Sikan samot ti kursunada ni Hasmin, Angkal. Ay, mas daawak nga raw. Sige da kayo latan. Ay, saan na mabalin Kasanon ngay day tariknam. Pampanunutan ka ngamin, Angkal. Lakay kan. Bakak nga rudan apirmay. Kaya't ko ang makaasawa ka, Angkal. Ay na. Nagubing samat unay ni Hasmin para kanyak. Mabalain. Makita ka, agbagay kayaw. Talaga ka ding agbagay ka, bay? Unang Kal, talagang agbagay kayo ka ni Hasmin. Katima kunak, ituloy mong arman. Oh, anyang iti makunam. Naulaw ka kadi idi kasangsangom kan kasarsaritam ni Tataw si Abaa. Saan mo? Awan mo't madi nga angot na. Nalawat ti dagana dayjay. Kan pudno mo't cute. Katwan. Anyang ay. Isunti kayat mo? Saan pa'y mo ta nag-propose? Urayag pa'y mo't ang nag-propose kanya. Intulod mo ni Pedraw dito'y balay. Kitwain, napanan ijay silid na. Ay, imbag man. Hapay, pudno akinadwam anapan nagaram. Wayne, punaw. Kunana matasikan sa kanuti kayat jabalasang. Mga sawa akpay ay Ay, katwan An-anuam nga dyan naglawa adagam. Dak kalabalay mo, ado akwartam, kan kastamatan tilugan mo, nuag may saka mo. Un nga raw de. Ay, mga sawa kakit din kabagays. Tapno malanitan man matisub-sub tayo. Na day talaang tirasaw, no apay akayat mo ang mga sawa ak. Ay, kauwan Ay, kadlaglagi pom dati apagsasaw Ay, di mo pagariyan ti kinaimot, kan kinaungat mo, tapno naragsak ti biyag mo. Ay, kasta ak aya. Ay, katuwan ka bagays. Ay, ado dagiti agrik-reklamo, gapo iti kinaungat mo, kan kinaimot mo. Ay, jak amu Iso atap nagbaliw ka. Ay, mga sawa ka man. Tapno mariknam ti agayat. Kan agbaliw tumat siguro ti ugali. Pare, kaano kan tumanin nakadway na mapanagaram ka ni Hasmin? Insardang kunti agaram kan kuana, pare. Ha? Simuko kan? Nagbit kamot na sumukso ko, pare? Sa anak asimuko, pare. Impabusoy kon iti sa balay. Anya? Apay ngay? Mariknak nga may na.
anasaysayaat no mga sawan ni Uncle ko. Jay baak ang naungit nga angkel mo, tinang ipabusuyan paray. Un pare, katsapay ko ma, taisunan ti agkagasat. Ay, sayang mo ni Asmin paray. Da kayo ko matagasawa kay. Pampanunutok nga main, ano mga sawan ni Uncle ko ahusay. Sumengpet siguro, kat barang ibingayan nak, iti kinabak nang nak. Kakadwa, agtrabaho tayo anasayaat. Agungot man ni Uncle ko no adda makita nang agtugtugaw. Ay, agi na nakayaw. Oras ang timerienda. Ay, unang Uncle. Bagbagak dagiti kakadwa ka. Tapno saan da nga agtugtugaw no awan ka. Ay, bayam ka nila ang ida. Ha? Nay, bayam la ang ida, Uncle? Ay, gayam. Imbitaran kayo amin iti kasar may ni Hasmain. Ha? Agkasar kayon? Nagbiit mo tan, Uncle? Ay na. Kastala tibiyag kaanakan. Mga sawa ako na talaga. Isu maawis kayo amin. Ditan gagayem tinaggibusan ti pakasaritaan tayo ita. Anaadaw iti pagsasao ako nana. Di mo pagaryen ti kinaimot ken kinaunget mo. Tapno naragsak ti biyag mo. Tampok dito'y programa tayo. Kas tala ti biyag. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken itimot direksyon ni Teresa Calay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo. DMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito'y ngestasyon. Kas talatibiyag! Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.